ci sembra due scale e poi voi costruire oh shit guarda hijo di puta mare Minchia guarda ma che cazzo lo stai avvenenato fra Ma che cazzo Editami la minchia Ma si può curare no? No Ah allora GG Quanti HP hai? Eh non te lo dico Quanti HP hai? Zol quanti HP hai? Ehi 40 dai Un attimo Guarda che vacca Dai dai no no c'è una vacca Non mi farò trovare No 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 Ma il THP è una motta e muoio Guarda come devi perderti Non ci credo che mi fai cadere Un attimo Guarda Guardala Bene molto bene Sono molto contenta Molto contenta Fra avevo uno di vita Uno di vita Uno di visard Che è che mi ha detto ciccione E che mia mamma è una zoccola Ok ora basta fare 1500 di maz Dai quando vuoi Aspè Che cazzo fai Ma Chi sei bro Due scale E poi Senti Senti Oh shit Oh what the fuck are you doing Hey Hey Baron Hai trollato Che pezzo di botto Il troll Ico di puta Marecone Minchia guarda Ma che cazzo Non stai avvenenato Lo fa Oh Ditami la minchia Ditami la minchia Ma si può curare No No Ah allora GG Mi solo Fer Garj 我 Chiar Trovami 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 Non te lo dico Ho veduto la live Non te lo dico Zoff Quando dichi 500 E Però Quaranta Dai Gra Chemistry Un attimo Guarda che bacca Dai dai, no, no, sei una bacca, sei No Non mi farò trollare No, no, no Omenti HP Omenti HP, una volta e muoio Guarda come devi perdere il game Non ci credo che mi fai cadere Un attimo, Dio Santissimo Guarda, guarda, guarda Bene, molto bene, mammina Sono molto contenta di ciò Sono molto contenta di ciò Ma era morto lo stesso Avevo uno di vita, io Uno di vita Si, uno di Blizzard Se ne zocco la te Ci sei? Oh, no, spazio Come stai? Pronto? Si, vai Oh, no, spazio No, 31 blu Niente basta Tu scarsa Rage quit di che combomba Si, attaccato? No, spazio Ok, spazio Pronto? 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 Si, bravo oh merda no 31 blu niente basta un po' scarto Rage quit di che combomba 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 Per capire da Oh No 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 Ma col cazzo raga Ma siete pazzi Ma che cazzo era Ma col cazzo proprio Mi faccio venire così su di me Ah No raga però sparategli veramente Una No